ami, Monsieur Beaucaire. Quel personnage mystérieux. Bien plus encore que vous ne pouvez croire, délicieuse Lucie. Monsieur Beaucaire n'est pas du tout le barbier favori des dames de la cour du bon roi d'Angleterre. Ce n'est pas non plus le tenancier d'un tripot où l'on joue un jeu d'enfer. Non, Lucie, derrière ce nom de Beaucaire se cache... Oh, dites, je vous en prie, je brûle d'impatience. Mais où avais-je l'esprit? J'allais dévoiler un secret qui ne m'appartient pas. Enfin, sachez que Monsieur Beaucaire est amoureux de la plus jolie femme d'Angleterre, Lady Mary Carlisle. Tenez, voici Beaucaire qui vient. Et je sais qu'il rêve de sauver Lady Mary des griffes de Winterset. Il a fait le serment que Winterset ne souillera pas un seul pétale de cette fleur merveilleuse. Écoutez-le. Au jardin où les fleurs sont écloses, n'existe pour moi qu'une rose entre toutes les roses, fière et sans émoi, le désir au hasard cueille en gerbe les fleurs d'alentour. Mais ma rose adorable et superbe, seule attend l'amour. Ô rose, merveilleux butin, ton charme est sans pareil. Ô rose, dans le frais matin, ouvrant ton cœur vermeil, tu m'as paru par un clair avril, depuis qu'importe épreuve ou péril, à force d'amour, peut-être un jour. Rose, fleur d'amour. Sa beauté tient mon âme à servir. S'il faut, je suis prêt. Fleur de pourpre et d'orgueil, prends ma vie. À toi sans regret. Prends mon sang, goutte à goutte. Oh, ma rouge fleur, je mourrais trop heureux s'il ajoute du rouge à ton cœur. Ô rose, merveilleux butin, ton charme est sans pareil. Ô rose, dans le frais matin, ouvrant ton cœur vermeil, tu m'as paru par un clair avril, depuis qu'importe épreuve ou péril, à force d'amour, peut-être un Pauvre Monsieur Beaucaire. Comment va-t-il essayer d'approcher celle qu'il aime? Le plus simplement du monde. Dans un instant, Winterset va présenter à Lady Mary le duc de Chateaurien. Je ne comprends pas. Mais le duc de Chateaurien n'est autre que Beaucaire. Et Winterset est obligé de présenter notre ami le barbier au bal donné en l'honneur de Lady Mary. Je me suis laissé dire que Beaucaire avait surpris Winterset en train de tricher aux cartes. Exactement. Heureusement que Monsieur Beaucaire est plus discret que vous, ma chère Lucie. Merci. Pour me faire la cour, puisqu'il semble que vous me fassiez la cour, vous vous y prenez assez mal, mon cher Molineux. Lucie.
prisonnière, vous n'avez pas la manière. Ce n'est pas tout d'être tendre, il faut nous le faire entendre. Je comprends ma foi très bien, quand cet arge ne vaut rien, et j'y manque assurément de souplesse et d'agrément. Dites-moi que je suis belle, comme Vénus ou Cybèle, en plus jeune et plus charmante, nous aimons que l'on nous mente. S'il vous faut des compliments, ce n'est pas là ma façon. Choisissez quelque autre amant, plus docile à la leçon, séduisant, suffisant, complaisant. Oui, bien sûr, seulement, il se peut que monsieur plaise un peu. Un peu, Oh, un peu. ah, par pitié, c'est trop pour mon cœur. Votre cœur faible vainqueur, que tout grise et tout brisant force peut gagner un peu, oh, un peu. Et de même, il se peut, j'en fais l'aveu, nous aimons un peu, que peut-être un jour ce peu d'amour, il se peut, que ce peu grandisse un peu. Qu'on me trouve un peu jolie, vous vous mettez en folie. Je vous préviens que le drame n'entre pas dans mon programme. Vous feriez la bouche en fleurs à n'importe quel hableur. Tout ce manège à mon gré n'a déjà que trop duré. Votre éloquence m'est chère, un prédicateur en chair contre notre pauvre engeance n'aurait pas plus d'exigence. Oui, sans doute, malgré moi, je fais voir trop de rancœur, mais que j'aurai moins d'émoi, ayant moins d'amour au cœur. Enfin, si c'est ainsi, grand merci. Oui, bien sûr, seulement, il se peut que monsieur plaise un peu. Un peu, Oh, un peu. ah, par pitié, c'est trop pour mon cœur. Votre cœur faible vainqueur, que tout grise et tout brisant force peut gagner un peu, oh, un peu. Et de même, il se peut, j'en fais l'aveu, nous aimons un peu, que peut-être un jour ce peu d'amour, il se peut, que ce peu-là grandisse un peu. Mais je souffre en attendant, je souffre. Ça ne me déplaît point, mais ne montrez pas trop. Ah, voici notre Lady Mary entourée de toute sa cour de soupirants.
Mais ma parole, c'est Winterset qui s'avance, précédent Beaucaire. Brrr, il ne paraît pas de bonne humeur, monsieur de Winterset. Beaucaire a vraiment grande allure. On dirait un vrai gentilhomme. Il va peut-être faire impression sur Lady Mary. Nous allons le savoir, petite curieuse. Parquet de Paris exige de votre amitié. Oh là, vous coupez ma phrase à moitié. J'ai promis, puisqu'il le réclame, de vous le présenter, madame. Son nom, milord. Eh bien, Monsieur le duc de Chateaubriand. Monsieur le duc De Chateaubriand, vous connaissez nos aînés, méritréniens, nos très anciens. Le duc de Chateaubriand. Dans le vieux roman de la rose, on l'a dit en France éclose, on a tort et mon cœur connaît maintenant où la rose naît. Rosir un tel madrigal, un Français n'a pas d'égal. C'est charmant vraiment pour la rose. Mais faut-il vous croire? Des vagues écumantes gardent l'île où reine sœur. En ces lieux plus qu'ailleurs charmantes règnent les femmes et les fleurs. Adorables amantes, aux corps ailes, au fond au teint, leur sourire est mutin, toutes ont le teint de la rose en fleur du matin. Nos deux peuples sont amis, fraternellement unis, car ils savent de même cœur adorer la reine au regard vainqueur et servir de même cœur. Anglaise ou française au regard vainqueur. Nos deux peuples sont amis, fraternellement unis, car ils savent de même cœur adorer la reine au regard vainqueur et servir de même cœur. Anglaise ou française au regard vainqueur. Tout le monde s'est retiré et Beaucaire va rester seul avec Lady Mary. Je parie qu'il va lui faire une déclaration. Petite curieuse, allons, venez. Laissons-les seuls. Car Beaucaire vient de demander à Lady Mary la rose qu'elle porte à son corsage. Vous demandez une rose, mais les tâches qu'elle impose, saurez-vous les accomplir gravement et sans faiblir? Qu'à l'instant la fleur soit mienne, dès ce soir que je l'obtienne, et sans plus rien m'accorder, vous n'avez qu'à commander. Bref, et moi, propos vain,
mieux, mon soleil luit dans vos yeux. Compliment trop flatteur N'est vraiment dans mon cœur. Serment d'amour vole, vole, fidèle à tire-telle. Cette rose que voilà pour l'avoir méritée là. Serment d'amour vole, vole, fidèle à tire-d'aile. Mais qu'importe l'amant vivant, Et et dans dans l'âme l'âme frivole, folle, folle, commandez seulement au danger je vole. Je vous en fais serment. Je vole, vole, Lucie, écoutez-moi. Vous vous laissez faire la cour par tous les invités du bal. Vous traînez après vous une véritable escorte de galants. Allons, trêve de compliments. Et vous, messieurs qui m'écoutez, ne croyez pas trouver ainsi le chemin de mon cœur. Ah, femme jolie, c'est vraiment folie de répéter qu'elle est bien. Quand devant sa glace, elle se dilance, croit-on qu'elle ne voit rien? pas rien. Quand une autre bouche, beaucoup moins de touches que de plus discrets apparts. Quel appart, Car en cette affaire, ce que l'on préfère sont les charmes qu'on n'a on pas. n'a pas tous les charmes, tous sont en vous. Pour vous faire bien venir et nous obtenir, il faut dans votre cerveau trouver du nouveau. Quelque adresse de tendresse donne plus de bruit à la vue des mieux épris. Et c'est surtout quand il ment que nous plaît un compliment, c'est vraiment charmant. Pour vous faire bien venir et vous obtenir, il faut dans votre cerveau trouver du nouveau. Quelque adresse de tendresse donne plus de prix à la vue des mieux esprits. Et c'est surtout quand il ment. Et nous plaît un compliment, c'est vraiment charmant. Si ne vous agrée, c'est aussi malgré, voulez-vous un bon conseil? Quel conseil, Donnez-nous ombrage, puisque rage est un moyen sans pareil. sans pareil. Prêtez quelque histoire, quelque amour notoire au rival qui vous nuit. Blanc pour lui, Et soudain jalouse, votre idole épouse dans son trouble vous ou lui. non pas lui, risquez tout ou rien, merci bien. Pour vous faire bien venir et nous obtenir, il faut dans votre cerveau trouver du nouveau. Ça paraît être notre maître, notre roi du bon. Notre cœur ne fait qu'un bond, joie, extase, enivrement. Et c'est l'empoisonnement, c'est vraiment charmant. Pour vous faire bien venir et vous obtenir, il faut dans notre cerveau trouver du nouveau. Savoir être notre maître, avoir foi du bon. Notre cœur ne fait qu'un bond, joie, extase, enivrement. Et c'est l'empoisonnement, c'est vraiment charmant. Heureusement pour Beaucaire que Lady Mary est moins évaporée que Lucie. La nuit tombe,
et Lady Mary va prendre congé de ses hôtes. Plus rien n'est resté. Pardon, il nous reste toute la beauté, toute la beauté. Le vol franc des dieux remonte aux cieux pour fuir notre hiver trop rude. Puis vient le mois des joyeux émois, une flûte au loin prélude.
que notre ami court un grand danger. Winterset vient de faire comprendre à toute l'assistance que le duc de Châteaurien n'est autre que M. Beaucaire. Oh, nous déjouerons cet vieux complot. Mais chut! Voici Beaucaire et Lady Mary. Beaucaire a l'air désespéré. Toi, si doux, ce beau soir est sur vous sans pouvoir. Faut-il perdre tout espoir de jamais vous émouvoir? Oh, j'ai peur, maintenant de mon cœur frissonnant. Soyez bon et épargnez-moi la pudeur de tant des mois. Plus un mot, à quoi bon les mots? Notre cœur prêt à fleurir ne doit pas trop tôt s'ouvrir. Chaque jour, tour à tour, enrichit l'amour. Ô mon seul bien, Oui, votre bien, ne disons plus rien. Ô mon seul bien, oui, votre bien. ne disons plus rien. Votre cœur, votre main au bonheur surhumain, c'est un rêve hélas trompeur que le jour tuera, j'ai peur. Non, pourquoi doutez-vous? C'est bien moi, c'est bien nous. Votre rêve au clair matin ne sera pas plus lointain. Plus un mot, à quoi bon les mots? Serrons-nous tous les deux bien fort, seuls en nous jusqu'à la mort. Chaque jour, tour à tour, enrichit l'amour. Ô mon seul bien, Oui, votre bien, ne disons plus rien. Ô mon seul bien, oui, votre bien. ne disons plus rien. Ce brigand, le Winterset, a fait blesser d'un coup d'épée le duc de Châteaurien et l'a obligé de se démasquer devant Lady Mary. Le monstre. À présent, Lady Mary sait que le duc de Châteaurien n'est qu'un barbier. Elle est mortellement offensée. Au fond, votre ami Beaucaire n'est qu'un imposteur. Mais dites donc, on est aussi votre ami. Jamais. D'ailleurs, je ne vous parle plus. Mais moi non plus, mais je vais penser tout haut ce que vous m'inspirez. Je connais une belle, trop belle, hélas, à mon amour rebelle, qui m'a pris dans celle-là, et la cruelle a fait serment d'être muette à mon tourment. Je connais un pauvre homme parfait amant et que j'ai tant en somme de traiter durement. J'en ai regret, mais j'ai juré de me taire, je me tairai. Ni l'un ni l'autre dit que rien, un serment nous retient, et c'est pourquoi, Et c'est pourquoi, ni vous ni moi, ni vous ni moi, pourquoi? eh bien, nous deux ne disons rien. Pourquoi? Eh bien, nous ne nous disons rien. Mais j'y pense, on va rire, si j'ose poser un beau soir sans rien dire, je lui prenne un baiser. Elle a prévu dans son serment les mots, mais non le sentiment. Il est clair que si l'ose, j'ai fait serment de rester bouche close au mot uniquement. Rien
Et si pourtant l'amour nous tient, eh bien, on se comprend très bien. Eh bien, on se comprend très bien. Ah, si Lady Mary avait mon indulgence, elle pardonnerait. Je sais bien ce qu'il va lui dire, que ce Beaucaire est peut-être vraiment le gentilhomme, dont un soir dans la féerie du clair de lune, Lady Mary écouta la chanson. Tenez, les voici tous les deux, et je sens que Beaucaire va se justifier. Quand vous seriez ou fée ou reine, et vous l'êtes sûrement, d'un cœur obscur qu'amour entraîne, il monte des mots d'amant. Oh, cet amant n'est rien à la cour, et n'a pour lui que son pauvre amour. Mais cet amour dont lui-même a l'effroi le fait plus riche et plus heureux qu'un roi. Sous les étoiles, par un beau soir d'été, le reste est vain, rien n'est divin que l'amour et l'obscurité. Plein d'espoir, blotti dans le noir, sentir vous émouvoir. Un étrange et troublant pouvoir. Sous les étoiles, si tendre, élève et grandit mon cœur. Quand on l'éprouve, on peut prétendre au droit d'être un jour vainqueur. C'est ici-bas que l'on aime ainsi, d'un tel espoir et d'un tel souci peut sans déchoir accepter de l'amant le seul bonheur qu'au monde il soit vraiment. Sous les étoiles, par un beau soir d'été, le reste est vain, rien n'est divin que l'amour et l'obscurité. Plein d'espoir, blotti dans le noir, sentir vous émouvoir. Un étrange et troublant pouvoir. Sous les étoiles, dans
savais bien que Lady Mary se laisse réfléchir. Devant l'amour, qu'est-ce qu'un titre? Répond-elle à celui qui est à ses genoux. D'ailleurs, tout va s'arranger. L'ambassadeur de France déclare qu'à présent, il est inutile que M. Beaucaire garde son personnage de barbier. En vérité, M. Beaucaire est son Altesse royale le duc d'Orléans, duc de Chartres, duc de Nemours et cousin de sa très chrétienne majesté, le roi de France. Oh, que je suis heureuse pour lui et pour Lady Mary. Monsieur le duc, regrettez-vous de vous être fait appeler Monsieur Beaucaire? Mer écumante, porte-nous d'un flot qui dort, que j'emporte au loin mon amante jusqu'à la grève au sable d'or. Ainsi fut charmante, fit tendre tour à tour, soir d'un bonjour cette histoire d'amour, d'un prince échappé de sa cour. Nos deux peuples sont amis, fraternellement unis, car ils savent d'un même cœur applaudir ensemble à l'amour vainqueur.